Formaður VR lýsti í dag yfir vantrausti á varaformann stjórnar Lífeyrissjóðs verslunarmanna sem taldi sjóðinn eiga að taka þátt í hlutafjárútboði Icelandair. Fjármálaeftirlit Seðlabankans ætlar að skoða aðkomu lífeyrissjóðanna að útboðinu. Forsendur nefnd ASÍ og SA komst ekki að niðurstöðu í dag hvort forsendur kjarasamninga væru brostnar og fundar aftur á morgun. Framkvæmdastjóri SA segir að kjarasamninga verði efndir en kallar eftir sveigjanleika viðsemjenda. Landspítalinn býr sig undir að leggja þurfi fleiri inn á næstu dögum vegna fjölda COVID-smita undanfarna viku. Smitsjúkdómalæknir segir að hugsanlega sé veiran vægari nú en í byrjun faraldurs. Framhaldsskólanemar segja sóttvarnaráðstafanir hafa mikil áhrif á félagslíf þeirra og nám. Einungis þrjú börn mættu í einn af grunnskólum borgarinnar í morgun þar sem flest önnur voru í sóttkví. Fjögur mál hafa verið höfðuð á hendur austurrískum stjórnvöldum vegna slælegra viðbragða við kórónaveirunni í febrúar. Lögmaður austurrískra neytendasamtaka telur að yfirvöld hafi ekki vilja stofna skíðavertíðin í hættu. Komið þið sæl. Ágreiningur innan stjórnar Lífeyrissjóðs verslunarmanna út af þeirri ákvörðun að taka ekki þátt í hlutafjárútboði Icelandair. Formaður VR lýsti í dag yfir vantrausti á varaformann stjórnar sjóðsins. Fjármálaeftirlit Seðlabankans ætlar að skoða aðkomu lífeyrissjóðanna að útboðinu. Og það sem við höfum haft áhyggjur af það að sjálfstæði einstakra stjórnarmanna var ekki nægilega vel tryggt. Það var ekki nægilega vel tryggt að þeir sem eru í stjórn síðan taka ákvarðan út frá hagsmunum sjóðsfélaga, ekki út frá hagsmunum einstakra fyrirtækja eða út af þarna einstakum hann vinnudeilum. Þannig við viljum skerpa því. Lífeyrissjóður verslunarmanna, sem áður var stærsti hluthafi Icelandair, tók ekki þátt í hlutafjárútboði félagsins í síðustu viku. Atkvæði stjórnar féllu jafnt, þar sem Stefán Sveinbjörnsson, stjórnarformaður, og Guðrún Hafsteinsdóttir, varaformaður stjórnar, voru á öndverðum meiði. Stefán sendi frá sér yfirlýsingu í dag þar sem hann útlistar að ákvörðun að taka ekki þátt í útboðinu hafi verið tekin eftir ítarlega greiningu sjóðsins. Niðurstaðan hefði verið að ávöxtun af fjárfestingunni myndi ekki vega upp á móti áhættunni. Ég taldi að spá félagsins í útboðsgögnum væri hófær og þar væri hófleg bjassinni. Að því sögðu að þá taldi ég rétt að við myndum halda eignarhluti okkar í félaginu. Til þess að ná góðri ávöxtun að fá þarftu stundum að taka áhættu. Og ég var tilbúin til þess í þessu tiltekna máli. Guðrún sagði við fréttablaðið fyrir helgi að hún furðaði sig á afstöðu fulltrúa launþega í stjórn sjóðsins að taka ekki þátt í útboðinu. Formaður VR gagnrýndi Guðrúnu í pistli í dag vegna ummælanna sem hann segir óvægin. Og telur að annarleg sjónarmið hafi staðið að baku þeirri ákvörðun að taka ekki þátt í útboði Icelandair einhver önnur heldur en fagleg og mér finnst þessi framkoma einfaldlega fyrir neðan allar hellur. Ég reikna bara með því að fjármála eftirlitið taki stöðu hennar og ummæli og yfirlýsingar til skoðunar. Ragnar segist lengi hafa verið á þeirri skoðun að hvorki atvinnurekendur nýja fulltrúar verkalýðshreyfinga eigi að koma að stjórnum lífeyrissjóða. Það eiga sjóðsfélaga sjálfur að gera, raunverulegir eigendur þessara peninga sem eru besti þess fallnir að taka ákvörðunum hvernig þeim ástafað og hverjir stýra síðan sjóðunum. En telur Guðrún stjórn sjóðsins hafa farið gegn hagsmunum sjóðsfélaga að taka ekki þátt í útboðinu? Sko, við skulum ekki gleyma því að nokkur þúsund starfsmenn Icelandair að þeir eru sjóðsfélagar í Lífeyrissjóði verslunarmanna. Í þessu máli voru örugglega allir að gæta hagsmuna þó það hafi verið skiptið á skoðanir. Ragnar sagðist í dag vantreysta Guðrúnu til setu í stjórn Lífeyrissjóðsins. Ég held að Guðrún Hafsteinsdóttir ætti að snúa sér að því sem hún gerir best, sem er að framleiða ís. Manni finnst það auðvitað ósanngjarnt að það persóna mín sé dregin inn í þetta mál með þessum hætti og fyrirtæki mín og minnar fjölskyldu. Karlmaður lést í vinnuslysi á Hellissandi á Snæfellsnesi á 11. tímanum í morgun. Þyrla Landhelgisgæslunnar var send á vettvang, lögreglan á Vesturlandi veitir ekki frekari upplýsingar að svo stöddu. Alþýðusamband Íslands og Samtök atvinnulífsins greinir á afleiðingar kauphækkunar áramótin. Forsendunefnd þeirra tókst ekki að komast að niðurstöðu í dag hvort forsendur kjarasamninga væru brostnar.
Sérstök launa og forsendunefnd skipuð þremur fulltrúum SA og þremur fulltrúum verkalýðshreyfingarinnar fer nú yfir forsendur lífskjarasamningsins. Forsendurnar eru að kaupmáttur af aukist, vextir lækkað og verðtrygging verið afnuminn. Báðir aðilar eru sammálum að tvær fyrstu forsendurnar hafi staðist, þar að segja vaxtalækkunin og kaupmáttaraukningin, en ekki lofur stjórnvalda afnám verðtryggðra húsnæðislána til 40 ára. Nefndin kom saman til fundar í dag og hittist aftur á morgun. Teljið þið forsendubrosnar? Ég ætla ekki að tjá mig það sem framfyrir forsendunum, það verið að leggja mat á þetta. Það rost nefnt að lýsa því yfir hver afstaða Samtaka atvinnulífsins í þessu máli er og því miður verður það að bíða og fara í gegnum þetta ferli sem að þessi forsendunefnd SA og ASÍ sannarlega er. Samkvæmt kjarasamningunum eiga launa hækkum næstu áramót, taxta launum 24.000 krónur og almenn launum 17.000 krónur. Þorsteinn Víglundsson, fyrrverandi framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins og fyrrverandi félagsmálaráðherra, skrifaði grein í Fréttablaðið í dag þar sem hann sagði forsendur kjarasamninga brostnar og ef kauphækkanirnar kæmu til, leiddu þær annaðhvort til verðbólgu eða aukins atvinnuleysis nema hvort tveggja væri. Já, við tökum ekki undir það. Við segjum að ef það var skerða kjör eða fara fram hjá kjarasamningum að það engin ávísun á því að störfum fækki ekki eða störfum fjölgi og það eru svo sem ekkert í kortunum sem bendir til þess. Boltinn svolítið hjá stjórnvöldu núna að styðja við atvinnulífið, styðja við atvinnuleitendur og halda upp í kaupmætti og halda áfram einkaneyslu eins og er eina leiðin til að koma okkur út úr þessari stöðu. Ég hef mikla mætur á Þorsteini Víglundssyni og finnst hann bera gott skynbragð á samtíma og fortíð og læt þarfir sitja sinni. Drífa segir atvinnugreinarnar misjaflega staddar og ASÍ hugnist ekki heildarlausni stjórnvalda fyrir vinnumarkaðinn, heldur sé kallað eftir lausnum fyrir einstaka greinar og hópa og þá sem að missa vinnuna. Halldór Benjamín segir SA vilja efna kjarasamninga að fullu en kallar eftir sveigjanleika frá viðsemjendum. Bæði segja þau ýmsar leiðir út úr þeirri stöðu sem uppi er en forsendunefndin hefur tíma til mánaðamóta til að komast að niðurstöðu. Einar, þú ætlar að halda áfram að fjalla með mál, Kastur? Já, þetta náttúrulega stóra málið í dag, fyrir utan COVID náttúrulega, er að stefna í ófriðar ástand aftur á vinnumarkaði. Þau koma til mín Drífa Snædal, sem var hérna í fréttinni áðan, og svo Þorsteinn Víglundsson, sem vísa var til í fréttinni, sem skrifaði þessa grein í Fréttablaði í morgun og segir einfaldlega, forsendurnar eru brostnar. Og hvað þá að gera? Já, heldur betur og þekkir þetta. Þannig að hérna, við ætlum að leifa þeim að tala saman og fara rauk fyrir sínu máli. Vonandi fer það allt vel. Það fer örugglega vel fram. Kastljósið rétt á eftir. Takk fyrir þetta Einar og við ætlum að snúa okkur að öðru en þó þessu tengt því í gær greindist næst mesti fjöldi smita á einum degi frá því fyrstu bylgju faraldursins. Á næstu dögum kemur í ljós hvort álag á heilbrigðiskerfið verður í líkingu við það sem það verður í vetur. Alma Ómarsdóttir, ja, hvenær kemur inn og verður í ljós? Hvort svo verður? Já, þetta gæti komið í ljós bara núna eða fyrir helgi, svona út frá því sem að menn hafa lært af fyrstu bylgju faraldursins, að þá ættu kannski þeir sem að smituðust helgina 12. til 13. september mögulega að fara að veikjast að veikjast meira heldur en þeir hafa verið hingað til, allavega var það svona reynslan í fyrri bylginni. En óvinni margir hafa einmitt verið að greinast núna undanfarna daga og eins og þú sagðir, met fjöldi í gær eða sem sagt annar mesti fjöldi frá því að þriðja bylgjan hófst. Við skulum aðeins fara yfir það. 57 ný innanlandssmit greindist í gær úr met fjölda sína sem greind voru. 324 eru í einangrun og 4361 í sóttkví. Tveir eru á sjúkrahúsi. Eins og við munum kannski frá því vor, þá voru þessir einstaklingar sem urðu mjög veikir hjá okkur, sem voru þá kannski á 60 og 70 aldri, þeir voru að veikjast alvarlega af þessum bólguviðbrögðum og áhrifum veirunar á svona kannski 9. til 13. degi. Miðað við það og í ljósi þess hversu margir hafi greinst undanfarna viku, megi búast við að sjá aukin fjölda og spítala á næstu dögum. En munurinn núna er að þetta eru töluvert yngri einstaklingar. 105 voru lagðir inn á Landspítala í fyrstu bylgju faraldursins og þegar mest var voru 42 innilíkjandi í einu. Frá því sumar hafa samtals 12 þurft innlögn. Bryndís segir erfitt að segja til hvort veiran sé vægari núna. Það er náttúrulega hugsanlegt og maður hugsa sem svo að veirur þegar þeir svona fari í gegnum fyrsta og annað og þriðja ferli að það er kannski veikjast aðeins. En við höfum ekki séð nein afgerandi merki það, nýja sannanir.
Spítalinn hefur gefið sjúklingum sykurstera sem draga úr bólgumyndun með góðum árangri, sem og influensulyfið favipíravir. Þá ebólulyfið remdesivir gefið í alvarlegum tilfellum. Þetta notum við á fólk sem tölvert veikt. Höfum notað nokkur sinnum núna í haust, en ekki mikið, enda hafa sjúklingar sem eru innileikjandi ekki verið mjög veikir vegna COVID sem betur fer. Aftur á móti hafi nokkrir sem eru með sjúkdóminn verið lagðir inn vegna annarra kvilla. Og þá náttúrulega eru þeir innileikjandi á smitsjúkdómadeildinni, það sem þeir eru í einangrun og fá fulla umönnun, en ekkert kannski endilega innileikjandi út af veirusýkingunni per se. Önnur lyf hafa verið víða í umræðinni, til dæmis sníkjudýralyfið Ivermectin. Bryndís segir mikilvægt að flýta sér hægt við að reyna ný lyf á sjúklingum. Þess að tryggja það að við séum ekki að nota lyf sem hugsanlega geta haft skaðleg áhrif frekar en ekki. Og hér hjá mér Már Kristjánsson, yfirlæknir á smitsjúkdómadeild Landspítala. Már, viðbúnaður á Landspítalanum núna? Já, við erum náttúrulega verið með markháttan undirbúning. Við höfum náttúrulega gæðaskil frá því í vor en áskoranir, það eru einhverjum tvíþættar áskoranir í dag hjá okkur. Annars verður það að það hefur gengið erfilega að útskrifa þá sem eru búnir að ljúka meðferð hjá okkur. Þannig að það eina áskoranin og við erum að leita eftir aðstoð utanakomandi til þess að hjálpa okkur að taka við þeim einstaklingum ef að til þessa kemur. Og hins vegar það að það hefur komið upp talsvert af smitum hjá starfsmönnum sem að annars vegar fara þá í einangrun, þeir sem eru smitaðir og þeir setja svolítið að vinnufélagunum í sóttkví. Það er önnur áskorun hjá okkur. Þannig að þessi eftirköst sjúkdómsins frá því í vetur eru svona að setja strik í reikningin? Já, það má eiginlega segja það að fyrst og fremst eru það í þessari bylgju að þá er það bara þessi vænti fjöldi tilfella í kringum næstu helgi eða í framhalda því sem að setja okkur svolítið í stellingar vegna þess að það er jú allt komið að fylla starfsemi í spítalanum. Þannig að þetta er svona það sem við þurfum að reyna að undirbúa okkur. Það er aðal undirbúningunum hjá okkur. Takk fyrir þetta, Már. Já, það eru rétt það að sjúkdómurinn leggist ekki eins þungt á börn og fullorðna, en faraldurinn hefur þó haft mikil áhrif á líf þeirra. Við hittum nokkra krakka í dag og tókum púlsinn á þeim. Það var tómlegt að litast þegar fréttastofa koma að í Hvassaleitisskóla í morgun, en þar voru einungis þrjú börn mætt. Það er einn í fyrsta bekk, einn í þriðja bekk og einn í öðrum bekk sem ég. Af hverju eru svona fáir? Úr því það voru einhverju þrír starfsmenn sem fekk COVID í skólanum. 23 starfsmenn er í sóttkví og allir árgangar í skólanum nema 50 og 70 bekkur, auk örfára yngri barna sem ekki voru í frístundastarfi síðastliðin föstudag. En hvernig heldur að vera að fara í frímínútur eftir? Var að vera bara þrjú á skólalóðinni? Já, það verður rosa skrítið. En hvað vita börnin sjúkdóminn? Ég veit að maður getur dáið. Ég veit að það er ekki þægilegt að fá COVID. Hefur þú einhver áhyggjur af því að fá COVID? Já, svolítið. En ég krakki svo, ég fær ekki svo mikið COVID þegar ég fær COVID. Hvernig fyndist þér ef að kennararnir og krakkarnir þyrfti að vera með grímu í skólanum? Skrítið. Fyrst þér skrítið að ég sé með grímu fyrir andlitinu? Nei. Ertu vön því að sjá fólk með grímur? Mamma mín á líka svona grímu. Já, rosa skrítið maður þarf að vera í grímu. Það er COVID. Nemendur í framhaldsskólum verða einnig áþreifanlega varir við faraldurinn. Mikill hluti námsins fer fram í fjarkennslu og allir þurfa að bera grímu í skólanum. Mikla erfiðast að kynnast fólki. Yeah. Það er langt í burtu, með tekjum þetta reglana. Svo erum alltaf fylgta viðburum sem er búið að þurfa að hætta við og svona. Þannig að maður er svo mikið heima, þannig að maður er ekki beint að eins og það var að kynnast nýjum og svona. Þau þurfa okkur öðru að halda. Ungt fólk vill ekki sitja bara fyrir framan tölvuna og bara verið í samskiptum með samskiptamiðlum. Hefur þetta áhrif á félagslífið? Já, pottétt sko. Ég hitti vini mína, þú veist, ég svo vinn að hitta í skólanum. Þannig að þú veist, að vera styttir í skólanum, þá erum við líka styttir með vininum. Það er miklu erfiðara að læra í fjarkennslutímum. Ég er ekki alveg fatt eins mikið, en þetta er réttast bara sko. Ég hef allan áhyggjur á þessu, því þetta er náttúrulega miklu erfiðara. Og ég bara veit ekki hvernig þetta mun ganga í
vetur. Ungt fólk er undir miklu álagi. Ungt fólk er hérna að gera mikla kröfur til svona taka mikið að sér. Við sáum það í samkomubanninu vor að allan meðal nokkar nemenda hér að þau sváfu betur í samkomubanninu en ja, það var verið að gera síðustu misserin sem var jákvætt. Þau þurfa á hvíld að halda. Ungt fólk þarf að staldra við að taka ekki of mikið að sér og drekkja sér ekki í verkefnum. Ætla sér ekki of. Og þá snúum við okkur á öðru. Ákæru dómstóll í Bandaríkjunum ákveði nú á sjötta tímanum að ákæra lögreglumanninn sem skaut Breonna Taylor til bana fyrir tilefnislaust hættuspil. Taylor var myrt á heimili sinni í Louisville í Kentucky ríki 13. mars. Hún var sofandi þegar þrír lögreglumenn réðust inn á heimili hennar og kærasta hennar eftir að hafa fengið ábendingar fíkniefni þar. Engin fíkniefni fundust en Taylor var skotin 8 sinnum. Mikil mótmæli brutust út í kjölfarið. Búist er við að það gerist líka nú þar sem ákæran þykir væg og var neyðarástandi lýst yfir í Louisville þegar í gærkvöld. Fjögur skaðabótamál hafa verið höfðu gegn austurískum stjórnvöldum vegna viðbragða við COVID-19 smitum og skíðasvæðinu Ischgl í Tíról. Lögmaður austurískra neytendasamtaka segir ljóst að fjárhagslegur gróði hafi verið settur ofar heilsu skíðafólksins. Farið fram á skaðabætur sem samsvara allt að 16 milljónum íslenskra króna í hverju máli að því framkom á blaðamannafundi austurískra neytendasamtaka í morgun. Aus 45 staten waren Menschen in Tirol, insbesondere in Ischgl, Skifahren. Von diesen 6.000 Personen sind 80% inzwischen Covid-positiv getestet worden. Fleiri mál verða höfðuð á næstu dögum. Lögmaður samtakana segir þó æskilegast að leysa málin utan dómsala. Hopefully the Austrian government will finally agree to sit together with us and talk to us. Until now they were not willing. Fjöldi skíðafólksins ekki með tryggingar til að leggja í eigin málsókn og ef samningaviðræður við yfirvöld bera ekki árangur verður hópmálsókn fyrir þann hóp. Ískl var skilgreint sem hættusvæði af íslenskum stjórnvöldum 5. mars. Það var þó ekki fyrir 13. mars sem gripið var til víðtækra aðgerða. Klása segir alveg ljóst að yfirvöld hafi vitað að smit væri farin að breiðast út í Ískli í lok febrúar, en ekki var brugðist við og lokað og það sé ámælisvert. Hann telur að yfirvöld hafi ekki vilja stofna skíðavertíðin í hættu. They put the benefits, the economic benefit of the tourism businesses above the safety of the people. Eitt málanna sem greint var frá í dag fyrir hönd aðstandenda skíðamann sem lést úr sjúkdómnum. Klása segir að allt skíðafólki sem hafi leitað til hans vilji afsökunarbeiðni. Þeir sem hlotið hafi skaða vilji bætur. Dagný, það voru Íslendingar þarna á skíðum. Eru þeir tengdir þessu málum sem tilkynnt varum í morgun? Nei, þeir tengjast þeim ekki samkvæmt þeim upplýsingum sem við fengum frá neytendasamtökunum, en það hafa Íslendingar leitað til þeirra og þau mál eru bara í ferli. Og þá er náttúrulega einmitt íslensk stjórnvöld eða íslensk yfirvöld sem að ja, fyrst skilgreindu þetta svæði sem hættusvæði ekki satt. Jú, einmitt, þegar Íslendingarnir komu heim og sumir hverjir smitaðir, þá skilgreindu íslensk stjórnvöld þetta sem hættusvæði og það var gert 5. mars. Og hann sagði mér lögfræðingurinn að nýir skíðahópar koma oft á skíðasvæðin á laugardögum. Það hefði því verið kjöru tækifæri fyrir austurísk yfirvöld að gefa út viðvaranir 1. 6. mars. En það gerðu þau ekki fyrir en bara viku seinna 1. 13. mars. Og þau telja neytendasamtökin að ef það hefði verið gripið inn í fyrr þá hefði verið hægt að koma veg fyrir veikindi margra. Nákvæmlega. En hvernig fer þessi hópmálsókn fram? Hún hugsuð fyrir fólk sem ekki með tryggingar sem greiða fyrir einstaklingsmálsókn og hún svolítið dýr, þannig að það þarf eitthvað einn af fjármagnana, en það verður gert ef að austurísk yfirvöld gefa sig ekki. Takk fyrir þetta Dagný, þú heldur áfram að fylgjast með þessu máli og hvernig þetta fer allt saman. Og meira líka þessu tengt því verið þeir að herða aðgerði vegna útbreiðslu veiruna víða Evrópu. Í dag fór fjöldi smita í álfunni yfir 5 milljónir. Smitum hefur víða fjölgað síðustu daga. Flest smiti í álfunni í faraldrinum hafa verið greind í Rússlandi og næst flest á Spáni. Síðustu vikuna voru greind 380.000 smiti í álfunni og hafa aldrei svo mörg verið greind á viku.
Hertareglur tóku gildi í 37 hverfum í Madrid á Spáni á mánudag. Nú hefur verið ákveða á föstudag náu þær til fleiri hverfa. Í sumum þeirra eru smitin 1000 á hverja 100.000 íbúa. Til samanburðar hlutfalli hér á landi 83 smit. Que hay algunos jovencitos ahí por ahí que había que coger y meterlos en vereda. Porque están de reuniones y de juergas y sin mascarilla ni guardando la distancia. Í hertum aðgerðum felst meðal annars að fólk má ekki fara úr hverfunum nema til vinnu í skóla eða til læknis. Lo que tenemos que hacer es concienciarnos todos. Yo no opino que haya gente de un lado o de otro. Donde más infectados haya por habitantes, lo normal es que se tomen medidas. Pero claro, esas medidas a la economía le repercute muchísimo. Í Svíþjóð hefur smitum fjölgað síðustu daga og voru 1200 smit greint í gær. Þar þótti staðan nokkuð góð í sumar. Í Stokkólmi til skoðunar að taka upp þá reglu að ef manneskja smitast af COVID, þá fari allir á heimilinu í einangrun. Alexander Lukashenko, forseti Hvíta-Rússlands, sór í morgun embættiseið eftir mjög umdeildar kosninga fyrir 6 vikum. Þar með 6. kjörtímabil hans hafið. Leynd hvíldi yfir athöfnin sem ekki var auglýst opinberlega. Forseti sagði í ræðu í dag að athöfnin snerist ekki aðeins að setja forseta formlega embætti, heldur einnig að verja gildi og sjálfstæði ríkisins. Tug þúsundir hafa mótmælt síðan kosið var 9. ágúst. Fólk telur að brögð hafi verið í tafli í forsetakosningunum og að Lukashenko hafi ekki fengið 80% atkvæða eins og yfirvöld halda fram. Stjórnvöld í Þýskalandi lýstu í dag yfir að þau viðurkenndu hann ekki sem forseta Hvíta-Rússlands. Og þá að veðri. Norðan áttin mun svo sannlega býta vel í kinnar fram á morgundaginn og hættir við að snjóa geti á köflum norðanvert landi fram á morgundag. Þótt hiti á láglendi verði yfir frostmarki að deginum getur víða gert nætur frost og á það sérstaklega við aðfaranótt föstudagsins þegar vind tekur að lægja. Það Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem fer nú nánar yfir veðrið. Að loknum íþróttum, en þar það Eva Björk Benediktsdóttir sem ætlar að segja okkur hvað ber hæst. Kvennalið Tindastóls í knattspyrnu tryggði sér í kvöld sæti í úrvalsdeild kvenna í fyrsta sinn í sögufélagsins með sigri á Völsungi. Og við hittum Óskar Örn Hauksson, fyrirliða KR sem varð nýverið leikjahæstur í sögu efstu deildar á Íslandi. Og þá skulum við rifja upp helstu fréttir kvöldsins. Formaður VF lýsti í dag yfir vantrausti á varaformann stjórnar Lífeyrissjóðs verslunarmanna sem taldi sjóðinn eiga að taka þátt í hlutafjárútboði Icelandair. Fjármálaeftirlitsseðlabankans ætlar að skoða aðkomu lífeyrissjóðanna að útboðinu. Forsendurnefnd ASÍ og SA komst ekki að niðurstöðu í dag hvort forsendur kjarasamninga væru brostnar og fundar aftur á morgun. Framkvæmdastjóri SA segir að kjarasamninga verði efndir en kallar eftir sveigjanleika viðsemjenda. Landspítalinn býr sig undir að leggja þurfi fleiri inn á næstu dögum vegna fjölda COVID-smita undanfarna viku. Smitsjúkdómalæknir segir að hugsanlega sé veiran vægari nú en í byrjun faraldurs. Framhaldsskólanemar segja að sóttvarnaráðstafanir hafa mikil áhrif á félagslíf þeirra og nám. Einungis 3 börn mættu í einn af grunnskólum borgarinn í morgun þar sem flest önnur voru í sóttkví. Þessum fréttatíma lokið og það næst fréttir hjá okkur í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og alltaf vefur nokkaf rú.is uppfærður alla sólarhringin. Við munum einnig á að það hægt að horfa á þennan fréttatíma sem og annað fræðslu og skemmtiefni í rúf appinu. En þessum fréttatíma lokið verið sæl.